Сотрутаата горной лугар ого хуяндарын физкультурага инструктордан улуста күрәктегилере хытылына салгы беге улуста корреспондент Айталина Семенова кефсир. Бирджигестехне хелеген сардана огону сайыннары кинге, огону этханы түнен сайыннарыга аныгы технологиянан туханыны көгілүр, идачилар тахымнарын үрдетер, үлі опытын кенгік тарғатар сыллақ улустағы физкультура инструктордарын күрау болан асты. Күріқті хебет, икки түхімеғанан ұтылар практическай, оны теоретическай чахаден, практическай гер болай конкурсаннар, бәлерін, үлелерін, жарықтарын көрдерелер, ондан теориятыгар автореферат көмеске өқтәқтір. Маныға ұлысқа бір бастың үлелеғынан білдер, сардана оғыны сайынлар әркен, ордық жолан құтығым нагубория гимнастика күрдің қайысқалары тұтуған, оғылыры әлбәқ күріқтерге күтінларан үгі сетихел әқтір. Күріққа үрсалар көлелебет ұпыттағы идәтчілерден әдер инструктордар әлбәқ үлі өре анылалар. Кырычаны мұлар осадын әдер идәтчіте Антон Константинов бұ күріқтен әлбәғі білі көрді. Бұ занятелер көрімет Ханық-ханық жүрсат, ханық методиканы өлелерін бәбіт, әме көрін өрін әбіт. Бейді сәппіт, 200 оны олақ, оны кіне білеген ұлыған проекті әдір, әдірі нәдет еденге. Күріқ түмігінен одуны негейлігіттен тұлықчана оғысады нейтәтшіте Аял Никаноров бастығынан аттынна, оны салғы ақсыны үйгі ұдылар республикатағы күріққа ұлыс чехін көміскеуға. Айталина Семенова, Егор Тимофеев, Сақат телевидениеде, Горный.